Acompáñenme a este unboxing. Se trata de la edición en cassette del concierto de Los Prisioneros en el Nacional. Son 2 cassettes para un total de 28 canciones, los mejores éxitos de la banda. El primero es muy bello y tiene las mejores canciones. Algunas imágenes del recuerdo. El segundo es muy bello también. Y tiene buenas canciones, como Quieren Dinero, Sudamerican Lajes, entre otros más. Una de las grandes bandas para quienes nacimos el siglo pasado.